Finally, tibwere ndi update yathu yomalizira yeniyeni pa mulandu wa mayi Colleen Zamba. Iwo watu ndi zona kuti tsopano apatsidwa belo ndipo tikunena panopa ayi akuyenera kukhala afika ku nyumba kwawo kuti mwina make akapumule kuthawako udzudzu wakuselo utabandulako masiku angapo. Komano mmene zinayendera mu khotitu zinali motere kunena kuti mlandu unalowadi mu khoti monga mmene tinafotokozera ndipo mmene momo apezeka zonena kuti amayi Zamba awuzidwano mlandu uja bwinobwino. Akunena kuti amayi munagwiritsa ntchito ofesi yanu molakwika, komano kuigwiritsa ntchito kwake molakwikako chimene munapanga mu chaka cha 2022 kukafika 2023 munapezeka kuti munalemba ntchito anthu okwana 300. Anthuwo munalemba mosatsata malamulo, kana achibale anu kana anthu odziwana nawo kazinekhala motani koma simatsata malamulo ake mmene zimakhalira. Maphwanya malamulo ena ncholinga chonena kuti mulowetsepo ka anthuwo mpaka nanu zitheka anthu ena omwe nasonzenera zotino anebezuwa eneza mpaka anthu munapezeka kuti mwalemba anthu amenewo okwana 300. Pamenepo tikuona ngati munatani munaphwanya malamulo, munagwiritsa ntchito mphamvu zanu molakwika chifukwa zimene mmazibanga bendizo eti kuti nobali chinchowere chimuletse kuti asalembedwe ntchito achichotsani chimenecho kumene uko ndeko sikutsatsata malamuloko munaphwanya malamulo kugwiritsa ntchito ofesi yanu molakwika. Komano tikuzoona tafika apa ndipo notino tidzikufunsani kuti mlandu mukuvomera mukukana, komano sitikufuna zonena kuti mutuze zimene zizi zonena kuti tikuvomera kapena tikukana. Panopa tikupatsani masiku 14 kuti mukalingalire bwinobwino ifenso kwina kuso tikutani tikutolera bwinobwino maumboni onse. Nthawi imeneyo ndi imene mudzayankhe kuti ndikuvomera kapena ndikukana. Nkhani yathu ija imene tinayibweretsa yapitayi, update yathu yapita ija kuchoka pamenepo pamene apeza kuti ambali aboma amanena kuti ifenso pamene tilipa tikuziwa kuti awa Colleen Zamba adzipemphano belo, komano tikupempha kwa jaji musapatse mukhoza kuwapatsa belo, komano belo imeneyoyo ndikuti pakhale zinthu zingapo. Tukufuna apereke mboni zonena kuti ngati angathawe ifeyo tikagwire mbonizo, makamaka mbonizo zikhala achibale awo yeniyeni. Tukufuna atipatse ngati chili chikole chake chikhaye chomafika 50 miliyoni, nyumba yayo mafika 50 miliyoni ndi zina zambiri azikaonekera ku bwalo la milandu ndekuti wiki ina iliyonse mande limenelo. Tukufuna kuti anayikapo ndithu maejeni ochuluka ndithu pamene nako mbali ya Colleen Zamba maloya amene amayimira I think ndi uja Sylvester Iba James nazaonanso khala ngati kandi wapona kita, komano I'm not sure about him kunena kuti kodi iye ndi amene akuayimiranso, komano at least Ayuba James tikhoza kutsimikizana kuti ndi loya wawo ndi amapangano debate ndi kumbali yabo makontra ayino sizoona yaye. Tikufuna zonena kuti iwowa apereka mboni zizi zikhala ngati mboni mbali imodzi yopangira belo, mwapatse belo, komano mboni zosachita kukhala mpaka na achibale akhozoyika munthu ena alisa amene wakuona kuti nonkunkhulupirira. Komanso ndi kuti sitingamayirona kuti za nyumba chani ayiso akapereka mboni zokwanira zimenezozo sizopaka nomayiro katenga nyumba ya 50 miliyoni ayi zimenezo ayi. Komanso zoti azikaonekera ku polisi ndi kuti azikaonekera ku wiki ina iliyonse zimenezo ayi. Ife tikuona ngati azikaonekera pa 2 weeks ina iliyonse azikaonekera kamodzi. Basi tikupezeka zonena kuti jaji ameneyo ndi Austin Banda anapezeka zoti wapangano chiganizo chake. Nachi chiganizo chake akunena kuti mbali ya boma izinikuyenera kudziwa zoona kuti mlandu umene amangira Colleen Zamba ndi mlandu waung'ono kwambiri. Mwamva imeneyo akuti mlandu Austin Banda amene wa jaji amenewo akuti mlandu umene amangidwira amayi Colleen Zamba ndi mlandu waung'ono kwambiri. Sangawapange demand zinthu zonsezi kapa mlandu kakang'ono ngati kamene kaka. Chene iwo wapanga ngati chigamulo nchonena kuti amayi Colleen Zamba apatsidwa belo, komano belo yawoyo ndiye kuti zikole zake ndi zonena kuti number 1 azikaonekera ku area 30 ku polisi, azikaonekerako ndiye kuti kamodzi pa mawiki awiri. Okay, kuchoka pamene popo ndiye kuti akuyenera apereke chikole cha nyumba yawo ya ku area 43 kandi ndalama zingati sitikuziwa, komano apereke chikole nyumba imeneyo ngati chikole. Basi akatero ndiye kuti aperekenso ma document amene amayendera ma passport ndi zina zoterozo, apereke ku court ma document amenewo kuti sangayendenso, komanso ngati akufuna kuyenda ndiye kuti azichita kubwera kuzakambirana ndi ku court ndakumbali abomaso adzazula kudzozolowa amayi akuyenda kutuluka ndiye kuti zizikhala motero.
basi kuteroko ndekuti mamawa apatsidwa belo. Kunali kuvinavina, anthu anasangalala kwambiri. Iwo anabwera anonso pano ndikuyankhulako izi, tatiyeni timvere limodzi kuchoka kwa amayi amenewa Mai Colleen Zamba kuti akutipo bwanji, kenako timalizitsatu nkhani. Kuthokozeni mwapadera kuti munachiona chopambana kuti mubwere kukhala nane. Mapemphero anu onse amene mwakhala mukupanga ndi ena anthu amene sanakwanitse kufika pano ndikukuyamikani. Yamike Mulungu kumwambaku chifukwa Mulungu salakwitsa, ali pa throne every time. Ndipo analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zili mmenemo. Ameneyo ndi amene timamugwadira, ndi amene timamulambira, ndipo ndi amene amatisunga chifukwa tiye akuti tiyeni tiope amene amachotsa mpweya. Tisaope zina zili zonse nde palibe mantha. Amene iwa mwamba analenga inu ndife ndi aliyense mdziko muno ndi dziko la Malawi yemweyo, ndi amene tiyeni timuyamike. Kuseloko ndagona kodi masiku awiri koma ndili ndi moyo. Chachikulu ndili ndi chani? Wa Mulungu wadani? Lero Mulungu yonse wanena kukhodi lalamula kuti nditani? Mulungu. Ndezikomo ngabuleni tipitira kumpemphera watu wamwamba kuti ntchito imene wayambayo Chabwino mmene tamvera pamenepo akuti to Mulungu samalakwitsa. Iwo ndothokoza kwambiri kwa anthu onse amene anapita kumeneko, anthu ena kuapempherera, anthu onse amene apanga sapoti, ndothokoza kwambiri. Iyayi tamvera limodzi zimenezo. Khani tonde imeneyo makosana iyi kukhala update yathu yomaliza, at least for now, kufikiranso nthawi imenezi nkhani zawozi zingabwere. Tayenderadi limodzi ma update amenewa. Let's hope kunena kuti pakamakhalanso zina tikhatu kumayendera limodzi. Tingomalizapo kunena kuti a judge a Austin Banda akunena kuti mulandu umene boma likuwatchaja awa wa Mai Colleen Zamba kulemba anthu 300 mosatsata malamulo kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika motero ndika mulandu kakang'ono kamene kaka. Palinso chaninso pamenepa. Mmenenso ni mlandu umene udi mpakana kumazunguza nawo anthu mitu nkumagonetsa ku prison. Let's be serious. Ndika mlandu kakang'ono kameneka. Makosana, kodi chomwe chimapangitsa mlandu kuti ukhale waukulu wina ukhale waung'ono ndi chani kodi? Analemba anthu ntchito, obviously anthu anapindula ndekuti pamenepo amalanda kukasala chani, koma nonkhani ndione kuti on the other side zinapanga strain ndekuti no chuma cha dziko lino limwa njira ina yake. Osati kuti anthu wonde kuti no asamalandire ndrama, anthu wonde kuti akhale opanda ntchito. Sitopanga advocate zimenezonso. Koma no nkhani yomwe tangokupatsanso ni chapo sachita bomba ija Shadrack na Malumba ndi zake ija just in case aidi amakamba nkhani zomwezi kunena kuti no tikulipira nonso pano anthu analembedwa ntchito anthu ochuluka kwambiri neto kufuna tipange verify ndi zoona anthu analembedwa ntchito nanga makalata awo ndi atolembera ntchito anali ndi zowayenereza chifukwa chanti kuwalipira ndalama zochuluka. Poyamba timaononga ndalama zokwana 400 billion koma pano pato kuononga ndalama zomakwana 1 trillion. Ndalama zachuka nde ndalama zoti tinakapangira sina zikupithamangira kumene kufa tione kuti zine mora usozonena kuti zinaperekabe pressure maka kuchuma cha dziko lino nde kuonanso amene zimayendera anthu onse kumano ta amalembedwaso kumaitwa kuphwanya ndondomeko zina zake nde mukhoza kuona pene. Nkhani tu zoti no kamalingalira kumati kodi no anthu achotsedwa ntchito nde kuti mabanja awo akhala opanda chakudya, mabanja awo avutika. Asalembedwe ntchito mabanja awo akhala opanda chakudya avutika. Asidwe pamenepo akhalapo mosatsata ndondomeko. Koma no point yathu mango tipangofuna kukamba zonena kuti mulandu ndekuti ne mulandu waung'ono ndi waukulu kuyenera kukhala kuti chifukwa tikapanga chonse ndekuti ena akakhoza kupanganso zimenezi pozindikira soti nkamulandu kakang'ono. Mwayiona lamulo limene lizikhalabe lamulo, ndondomeko ziyazi zitsatidwa zinayikidwa pa zifukwa. Tikamba maziphwanya chonse kuti paibe futa yenepo nde tikupangapo chani, tikupanga nde kuti no system imene ikhale chaotic eti yopanda nde kuti no order, yopanda nde kuti no kulongosoka bwinobwino.
yophwanyaphwanya malamulo yophwanyaphwanya zinthu zomwe sizingamayende bwino zimafunika pazikhala ndithu malamulo komanso ndondomeko zake zizitsatidwa amene zinayikidwira pamenepo. Hayi, muli maganizo pa nkhani imeneyi inu mukuiona bwanji? Tiuzeni mu comment section. I think tayenderadi limodzi kwa amene mwakhala mukutitsatira. Let's continue tiyendebe limodzi. Akuti